sohanacalum, tá Alan Pasoma, rách réamh sóisir as a chéile búta go bhanéis ceanna le 2016 for an únta go bhhealan, tá si bhdul an narc an airt. Tá muid go go aige maiise. Sílam tá muid go mai, but sim go ar an gáil suas go dtí sinseir blion se hagan. Sin éon chéad ceistelle bhí gom dé bua úntach an sunna goibh dódóí ag an ag chéanna ceharach. An dóla amach sibh mágóna na néispéidir chun tuairt faoin na buic móra néamh conal agus cíl char agus Edson sa craibh síintear. Sin an rud faoin na fernan in an alta siad líginnta mai na glantaí fásta tá siad dínta leidir, but deanna muid cabbéta tal dhéanú agus tuairmuid go dá anyway. Yeah, well an lína lántas ach son Tahén agus Lorcán agus Eric Adar rih nómh nadidir cad a fuairsibh timpeall bad agus 6-8 de faointí, so is dólam go mar sibh mágóhan déon lína lán cool. Well, to Hulligam anyway, fair play to Larkin agus Eric, chuir sé land score, haar an Jerry Shackton, so. Yeah, gur míle mágad agus go n-éirí net.